Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Unammisut aallarteqqilivipput. Uani takusinnaavasi oqaluttussat. Piaati. Uanga Rosa Ostermann. Illiarlulaarama neriuppunga paaruttaqattaassananga. Aap. Uani unammisuusussaapput GSS hold 2, taavalu AVI. Uani GSS hold 2-ni unammisussat pingaaruteqartutut inissisimasutut nummer 9, Anna Maria Vang Møller, arsarluartarpoq. AVI-mi tassani kivitsisartuat Aila Kuulaaga arsarluariaruni tuniorallaqqittuuvoq. Takusinnaasara malillugu Katrina iluaqutaangaatsiartarami. Massakkut Nukannguaq isersimaqqaarniarunarpoq. Aap. Allatut aallartippasilerput. Pernille Inaluk Pernillelu inissiilluaraangamik arsarluartartorujussuupput. Suu. Inuusutsialutik pikkorittorujussuugamik. Suu. Qujanartumik. Ukioq manna unammisartut inuusuttorpassuaqarpoq. Neriuuteqarnarpoq. Siunissaq. Aamma GSS 2 unammisartui imminnut ilikkariartorpasikkamik arsarluartartorujussuupput. Unammilluartaqaat akersuunnikkaarujussuupput. Aap. Suu. Uku nutaartai sungiussiartuleramik. Suu. Nuannisarpasittaqaat. Ilumut. Tassani takusinnaavarput Aqqalu Pivaat første dommeriulersoq. Suu. Anden dommeriussalluni Pernille Rosing Olsen. Aap. Allatsiussalluni Elna Hallmann. Taavalu pointilersuisoq Karla Rosing. Illuatungaani aamma angutit unammilerput, TVK Tasiilaminngaanniit taavalu Asia Volley. Taakku unammisuussapput. Arnani dommerit siggarput. Una unammineq pissanganaqutigivaat AVI semifinalimut anngutissaguni ajugaasariaqarami. Aap. Uku femminngorniutissagunarput ajugaagaluarunilluunniit GSS hold 2. Aap. Pernillep misissorpai ajunngitsumik inissisimanersut. Sungiusaasui allattuisarami kikkut sorlermik aallartissanersut. GSS 2-kkut liberoqarniarput. Tassa taanna tunuani kisimi forsvarertuusassaaq sassarluni nitsisaani saassussisinnaanngilaq. Pissanganarpoq. Miitip GSS nummer 5 sakkukinaariniaraluarluni aamma ingasaallugu sakkukinaartoorpaa. Suu. Aila, AVI-minngaanniit saaverluarpoq. Liberoata siunerluppaa. Taamaasilluni anisiinnarlugu. Aila aamma saavillaqqikkamik. Aap. Ima. Saamiinnukua nalunartut. Arsariusaa allaanerusutut ittarami. Aap. GSS pointinnerpoq. AaVimik paatsooqatigiilaartoqarmat. Stine aamma isersimasoq takorpiarneq ajoratsigu massakkut isersimavoq. Aamma paani ilisariniaqqaarpasippaa nummer 15 AaVimi. Aap, suu. Sinneri isersimasareeramik. GSS 2-miit saaverpoq sakkortunaarlugu. Nukannguaq AaViminngaanniit saavissaaq. Nitsinuinnarlugu. GSS-imi saavilerpoq nummer 5. Mette. Tiunerlunneqarnerani AaViminngaanniit GSS pointinneqqipput. 4-3. Aallartitsilluarpoq Irina GSS 2-minngaanniit. Naa. Mette. Femmiuna. Aap, Mette. AaVikkut aamma liberonipput. Tina, nummer 10, Tina Nikodemussen. GSS hold 2-kkut hæveriminni assannguisimagunarput. 11 hæveriusoq una. Nummer 2. Irina. Hæverivaat. Saaveraluarput. Dommerip. Taavalu aamma dommerip takunnginnamikku isernersoq aninersoq. Pointinnattoqarani. Aap, uani takusinnaavarput arsaq anisoq arlallit sinnerani. Saaveqqissaaq Pipaluk Møller. Akeraasa tigunerlioraat paatsooqatigiinnikkut arsaq natermutuinnarpoq. Pipaluk aallartitseqqissaaq. Ai. Torrallaavillugu nitsit qulaatingajaqattaarpaat. Suu. Kisiannili nitsit toqaaginnaramikkit tamarmik. AaVimi nummer 15 assiilluarpoq. Suu. Inissisimalluarpoq. Pissanganalaarniarunarput unammisut. Angumeringajavippaat natermut tukkiartortoq. Millap sakkukitsunnguamik nitsit qulaatilaarlugit illuanoorpaa natermut tutsillugu arsaq pointinnallutik. Natuk saaverpoq. Illuanooriarnera iluatsinngitsoorpaa nummer 10 Joannannguup. Immaqa pissilluni illuanooriarsimaguniuk. Suu, torrallannersoq. Paatsiveerutilaarunarami. Suu. Suu. Aamma. Immaqa pilerigisalerumaarpaa. Suu. Unammersuarluni una nutaajulluni pissanganalaartarpoq. Aap. GSS 2-mi saassussilluarput. Takunngitsoorpara kiap nummer 9-unarpoq. Smasserpaa. 7-7. GSS-iminngaanniit aallartitsivoq Milla. AaVikkut saassussigaluarput, saassussisarfiup avataaninngaanniit. Iluatsinngitsoorpaa nitsit toqaaginnaramikkit. Milla aallartitseqqikkaluarpoq sakkortunaaramiulli. Massakkut AVE-mi Stina nummer 15 aperinneriaramik. Aperinnipallariaramik paasivaat Inaluk saavertussanngortoq. Tassa aperipallassinnaagami aamma dommerborderimut. Iluatsillugulu. Inalu saavii sakkortusaramik tigujuminaatsorujussuusinnaallutik. Nitsi qulaatilaaginnartaramiuk arsaq. Aamma uani iluatsippaa. Arsaq tiguneqaraluarpoq kisianni atsikkami sukkallunilu akeraanut ajornakusuularput. GSS 2 sungiusaasuata time out piumasarivaa. Tassani aamma time out unammisat ingerlallualeraangata ajoquserniarlugit immaqa taama oqaraanni time out-ertarput. Aap. Arlaannik sungiusaasoq oqaasissaqaraangami apuussisarput tassani. Suu. Uani ilimanarpoq sillimaqugai sakkortummata. Arsaq immaqa qummoorluaannarullugu. Inaluk AVE-minngaanniit saavilerpoq. Iluatseqqippaa. 11-8. Tunuaninngaanniit Inaluk patitsivoq. GSS 2-kkut iluatsitsipput. Juaannannguup arsaq inissillualaavippaa. GSS 2-mi nummer 9 Anna Maria Vang Møller aallartitsisuuvoq. Nitsinuinnarlugu. Aatsaat Stine AVE-mi saavissaaq. Isernikuunani iseqqaarluni aamma qanoq paani tiguniarnartarami qanoq issusaa nukiillu timilu. Qerataqqaalaartarami. Pissanganerup piani. Taamaannianngikkaluaraniluunniit timi. Suu. Qeratasarami. Pulsi aallasattarami. Pernillep patinnerlioragaluarlugu kisiannili. Qeqqanut. Aap. Spannimut spannerfigivai, aap. Nakkartippaa. Suu. Aila AVE-minngaanniit saavertussaaq. Annaateqqarlugu utertippaat. Akersuupput. Nukannguup inissilluarpaa. Inoqanngitsumut arsaq tutsillugu. 14-10 AVE-mut. Aila saavertuussaaq. Arsaq anisittoorpaa. Akeqqami paaniat uniorlugu. Taamaalillutik utoqqatserpunga. GSS hold 2. Pointinnappoq. Sakkortulaavittumik. Kinama Erina saaverpoq. Tiguuminaatsilaarpaat. AaVimi liberoa Tina isertippaat. Iluatsingajavippaa. Uani arriillisinnerani takusinnaavoq Nitseq qulaatilaaramiuk saavernerani. Nalorninaasalluni nitsilernersoq imaluunniit. Pernille smasherluarpoq. Inissilluaramiuk akeraata tigugaluarpaa kisianni anisiinnarlugu. Massakkut AaVimi Nukannguaq Berthelsen aallartitsissaaq. Torrallaavillugu Inalu smasherpaa. Nalorninartumut inissillugu. Aap. Anigivinnersoq imaluunniit. Sakkortusarmat immaqa. Suu. Uku tunuatungaani piareersimassagaluarput. Aallartitsilluarpoq Nukannguaq. Aamma Nitsi iluaqutsiullugit arsaq natermut tutsippaa. 18-13. GSS hold 2 timeoutimik. Sungiusaasuat timeoutimik piumasaqarpoq. AVR-miut ingerlanerat unikaallatsinniarlugu. Taavalu soorunami oqaluuppai qanoq iliorunik allannguissanerlutik. Timersortarfik kiattorujussuusarami, aamma timeouti atorsinnaasarpaat, unikaallalaarfissatut ingerlalluaraluarluniluunniit imilaarnissaq. Kinguaattooqqanermiguna silaannarissanngitsooqattaaraat allat aallartilersut allat naammassisut taamaaliuleraluaramik. Piffissakitsuaraasaramik sassernissamut. Matu ammartaraluarpaat nillernermi kisianni. Unammineq aallarteqqippoq. Nukannguup isikkaminik torrallallugu annaakkamiuk akeqqani paatsoortillugit. Suu. Akerai nikeriartoqanngitsooramik oqaluutinnginnamik. Aap. Uani takusinnaavarput. Tassa oqaqqaartoqannginnami kiatioriassaneraa iluatsinngitsoorpaat. Miitip patitani iluatsippaa, massakkullu nammineq aallartitsissaaq. Anna Maria. Sakkukitsunnguamik Nitsi qulaatilaaginnarlugit patippaa. Pointinnassutaasumik. Torrallaasarami sakkortulaarlunilu sumut pateriassallugu arsaq inissittaramiuk. Suu. Aamma torrallaangajavippoq AVR-miut. Suu. Paatsooqatigeqqipput. GSS-ermiut taamaalluni arsaq natermut tuinnarluni. Massakkut aallartitsissaaq AV-mi nummer 14, Pipaluk Møller. Anna Maja ukkuartupilussuuvoq. Patitani iluatsinngitsuulaarlugu. Anisittooramiuk. 21-15. Pipaluk aallartitani sakkukinaarpaa nitsinut tutsiinnarlugu. GSS 2-mi nummer 11. Atii ilinnialaarluni. Natuk Berthelsen aallartitsissaaq. Aamma sakkukinaartoorpoq. Nitsinut tutsiinnarpaa. 22-16 AaVE-mut. Massakkut Pernille Rosing, nummer 16, AaVE-minngaanniit aallartitsivoq. Aamma nitsinuinnarpoq. Uku liberot atorneqartartut. Unammineq aallartinnginnerani sungiusaasup aalajangereersinnaasarpaa arsartusarli taarsertassanerlugit tunuani, apeqqutaavallaarneq ajorpoq. Qeqqani saassussisartut soorlu centeriussanersut imaluunniit sinaatungaani saassussisartut kantit. Aamma tamarmik paarlattarsinnaavaat. Kisianni tassa sungiusaasup apeqqutaavoq qanoq oqariartuuteqarnersoq. Uani GSS 2-kkut kivitsisartuat immaqa nipitunerusinnaagaluarpoq paatsoornerpassuit unitsinniarlugit. Aap. Liberop illuanooriaraluarpaa. Tunuaniitilluni saassussisinnaavoq kisianni pissinnani patissinnaavaa arsaq. Aap. Saassussisartunut aamma tunuaninngaanniit tunisisinnaavoq. Soo, aap. Første sætti. AaVE 25-raarlutik ajugaavaat, GSS 2 18-eraartut. 3 minutter, ila, 3 minutter maa. Aap, uninngavillassapput. Kisianni 2,5 minutter qaangiuppat dommeri siggassaaq. Taava piareereersimassapput. Aap. 3 minuttinngortinnagu. Ukioq manna dommerkursusernitsinni eqqaagamiuk kursusertitsisup nunani allani atugaasoq. Aap. 2,5 minutter qaangiutiinnartoq tassa siggartassasoq. Aap. Maani nunatsinni 3 minutsiujuarnikuugami. Aap. Ila, 3 minutter qaangiuppat siggarunik. Suli taava immaqa 30 sekund. Suu. Taava. Aap. 30 sekund sipaarniarlugu. Nillianikuunermik panertooqqajaalaarpunga. Illiarlukujunnermik. Ukioq manna qujanartumik angutini arnanilu holdit amerlapput. Aap. Angutini holdit arfinillit, arnani holdit arfinillit. Ikiliartuleraluarami soorlu amerliartoqqilertut massakkut unammisartut. Angutini maqaasinarsinnaavoq, angutit inuusuttut, inuusuttuaqqat. Soorlu holdit amigaatigilaaraat, utoqqasaat utoqqaanerulaallu unissappata taartissat taakku eqqarsaatigalugit. Arnani malunnarpoq holdit tamarmik inuusuttuarartaqartut. Assut nuannerpoq takullugu. Angutini TVK-kkut taavalu KTV-kkut nassataqaalupput. Aap. Ataasiinnaanngitsoq. Aap. Inuusukaaq. Taava ilai imatut soqarpiannginnami. Aap. Nuanneq angutini TVK ilai. Suu. Arnartaqarniaraluaramik, naammatsinngitsoorami ilaanngitsoornikuupput. Neriussaagut aappaagu iluatsissimassasut. Pernille arnani aamma dommeriusoq siggarpoq unammisut baanimut isequllugit. Inissequllugit. Takuniassagami kikkut sumiissanersut. Ajunnginnersut inissisimaffii. AaVE allannguilaarsimavoq. Stina anisimavoq. Isertinneqarluni Margit Zeeb nummer 7. Aap. GSS-2-mi unammisut taakkooqqipput. Aap. Allannguisimanngillat. GSS-2-mi nummer 2, Irina Danielsen aallartitsivoq. AaVE-minngaanniit arsaq tigugaluarpaat. Nettinut aportiinnarlugu. Irina saaveqqissaaq. AaVE-minngaanniit patitsisoq iluatsitsivoq, takunngikkigaana kinaanersoq. Nukannguaq. Aap. Nukannguaq paspoq. Namminerlu aamma aallartitsissalluni. Ukkuartupilussuuvoq. Immaqa patiinnarlugulu paasivaa sakkukkippallaalaarluni. Aamma malunnartarami aallartitsilluni arsaq toqqinerlukkaanni nalunagu ajutuulerluni. Suu. Suu. Inaluk patitsilluaraluarpoq assigisulli. Aqqut toqqigami arsaq arriillisinneqarami taamaasilluni GSS-iminngaanniit tigulluarneqarluni saassussipput. Nummer 9 saassussisarfiup avataaninngaanniit 3 metereerami. Inissinnera aamma torrallakkami. Aap. Miiti Kreutzmann aallartitsilluarpoq. 4-1. GSS hold 2-nut. Arsaq anisiinnarlugu. AaVE-minngaanniit nummer 14, Pipaluk Møller, aallartitsivoq. Assut tamarmik nippassimapput. Suu. Kampi siullernerniit. Ila. Sætti siulleq nipaalaaramik immaqa pissangalaarlutik pillutik. Massakkut aallartinnera nippaarippoq. Suu. Aamma unammilluni pingaaruteqartarami nipituumik oqartarnissaq. Aana! Imaluunniit uanga! Volleyballimi oqarneq ajoratta illit. Paatsoornarsinnaasarami. Miitip saassussinermi patitani paani avataanut anisiinnartorpaa. Pipaluk suli aallartitsivoq aammalu iluatsillugu. GSS-iminngaanniit tigunerliorneqartoq. Pipaluk aallartittagai arsaq silaannarmi soorlu kaavinnani ingerlasarami nalunaasalluni. Nakkariasaartarami aallartittagai. Aap. Nalunartarlutik. Kisianni massakkut GSS-2-minngaanniit ingerlaannaq illuanooriasaaramikku AaVE-mi paatsooqatigiipput. Arsaq anisiinnarlugu. GSS-ikkut nummer 9 atorluaqattaarpaat massakkut. Suu. Aamma sakkortoortareerpasikkamikku. Aap. Patitsittaqqikkami. Suu. Sakkortuunik patitsisarami. Kiisami springsavertumik takulaarunarpugut Pernille aatsaannguaq aallartitsisoq. Aap. Kisianni GSS hold 2-kkut arsaq iluatsippaat. Anna Maria patinniartuusaariarlugu sakkukitsunnguamik illuanooramiuk lorperlugu. Aila pakasaariaraluarpoq. GSS 2-kkulli aamma sakkortunaarillutik arsaq anisiinnarlugu. 7-6. AVI-mut. Inaluk aallartitsilerpoq. GSS 2-kkut marloriaannaqattaarpaat. Suu. Kingullertigut. Aap. Naluara taanna misilereersimaneramikku ueriffigineraat. Imaattoq. Iluaqutissartaqarsinnaagami. Aap. Marloriaannaq nalinginnaasumik pingasoriarlugu attorusunnerusaramikku. Taava aappassaaniiginnarlugu uterteriasaarneqaraangat paatsoornartorujussuusarami arsaq uteriasaartarami naatsorsuutigigaluarlugu pingajussaanissaat. Aap. Tassa GSS 2-kkut iluatsippaat aatsaaginnaq. Natermutuinnangajaavissoq Pernille Rosingip annaappaa. Tunuaninngaanniit Inaluk sakkortungaatsiartumik. Akersuupput nuanneq. Anna Maria tunuaninngaanniit 3 meter tunuani patitsivoq iluatsillugu. Paani una unammiffik naannermoorami taamatut tunumut arsaq Paulinjamut aallartut aaniarlugu akunnattuunganartarami aamma. Isiginnaartarfiup tungaanut aallaqaaq. GSS aallartitsinerliorput massakkut AVI nummer 7, Margit Zeeb, aallartitsivoq. Aammalu aallartitsinerliorluni. Nitsit toraaginnarlugu. GSS-iminngaanniit nummer 10, Joannannguaq. GSS 2, taama oqartussaagut immaqa aat. Ila. Arnani GSS holdi marluugamik. GSS 2. Immaqa taasaraanni. Suu. Naligiittorujussuupput massakkut. Suu. Immaqa pissangalaarneq qaangiukkiartuleriarmat. Pipaluk torrallallugu illuanoorpaa sakkukitsunnguamik. Tigugaluarpaat. Suu. GSS 2-kkunninngaanniit. Nitsinuinnarmalli natermullu tulluni pointisinnassutaavoq. Aqagu langbane atorneqartussaavoq. Aap. Tassa ullumikkut naggataaq taamatut hall inersuarmi maani unammisarfimmi baani marluk atorneqarput. Aqaguminngaanniit baani ataasiinnanngussaaq uani qeqqani. Suu. Semifinalit femminngorniut. Aap, femminngorniuteqqaassapput. Suu, aap. Siulliullutik. Femminngorniuttoqareerpat semifinalit ingerlanneqarumaarput. Aap, aqagu. Aatsaaginnaq AVI-minngaanniit saassussisut GSS 2-kkut iluatsingajaavippaat nitsinut arsaq tutsiinnarlugu. Nukannguup uggornanaaqattaarunarpai. Aap. Tulleriit nitseqami aallartitsinermi. Inuttaa ugguarpasittorujussuuvoq. Aap. Mette GSS 2-kkunninngaanniit aallartitsivoq. Tina, arsaq tigusani pukkinaalaartooramiuk, Ailap angumeringitsoorpaa. Tassa volleyballerluniuna, arsaq siullermeerlugu tigunerani soorlu uani portusuujunissaa pingaartorujussuusartoq, una tunioraasoq Heevari periarfissinniassagamikku inissinnissaanut. Saassussisunullu tunniussissuarni. Massakkut arsaq nakkarnaveerpoq. Peqqissaarput. Suu. Unammisut. Anna Maria sakkukitsunnguamik illuanoorpaa. Suu, inissiinnarlugu akeqqaminatianut tutsippaa. Suu. Akersuulluaqaat. Suu. GSS-iminngaanniit unillatsiarnissamik piumasaqarput. Tassa inersuaq kiannermik imertilaarniarunarpai. Rosa, ilissi aqagu semifinalissavisi? Suu, semifinalissaagut, suli paasinngilara kikkunnut unammissanerluta. Uanga nalunngikkunarpara. Aap. Qaaqanoq. Tungoqagassi ila. Aap. Taava tre-nngoramik GSS 1-ikkut. Aap. Taava uani fire-nngoratarsinnaagamik AV1-kkut ajugaassagunik. Aap. Ajugaaguninngooq imaassinnaasoq fire-mut inissittut. Aap. Taamaalillutik KTVI unammisassai paasissavagut kikkuunersoq. Aap, aap. Tassa ukioq manna arnat assorujussuaq naligiikkamik. Aap. Akersuuttorujussuullutik nuannerluni soorlu qanga volleyballi naligeerrattorsuusarallarmata. Aap. Nuannerpoq unammilluni. Inaluup patitani iluatsippaa GSS 2-kkut. Oqartoqarnialuusaarami. Suu. Kingusinaarlutillu annaasseriarlutik. Aap. Taamaalillutik arsaq annaavaat. Aap. Pipaluk sakkortujaamik aallartitsivoq. Anna Maria inissiinnarlugu takanunga teqeqqumut. Tassa unammisartut arlallit immaqami tamatta nalunaartarpugut assersuutigalugu kivitsisartut tunuaniissimappat. Heevari tunuani taava saassussisarput tungaanut. Massakkut GSS 2-mi Natuk aallartitsivoq Nitsia iluaqutsiullugit immaqa. Inuttaa nuannaartorujussuuvoq. Suu. Arsarneq unitsikkallarpoq arsaq. Angutit arsarisaat akornutaannginniassammat. Unitsikkallalaarpaa pointinnannertaqanngitsumik. Maannakkullu saaveraluarpoq Nitsinut tutsiinnarlugu. Naligiittorujussuupput, AV 14-eqarpoq, GSS 2 15-eqarpoq. Assut normuni takanna atorluartorujussuuaat GSS-ikkut suli. Suu. Margit Zeebip sakkukitsunnguamik inoqannginnersamut arsaq patippaa. Anna Mariap angumeeriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. AaVI-mi aallartitsisuuvoq Pernille Rosing. Anna Maria Ilimajuallaarsimanngikkaluarpaa arsaq takkut. Periataarnermini illuanooraluarpaa anisiinnarlugu. Tupaatigigami. Aa. Takusinnaasatsit. Suu. Aallartitsilluarpoq Pernille. Uani. Teqeqqoq piaanut inissillugu. Aa. Sungiussileriarami Pernille springservillattaalerpoq. Aap. Pernille aamma Arctic Winter Gamesimi unammiartoqqammerpoq. Suu. Marsip naalertormaa. Taamannaapput. Januaari naalertoq. AVE-miittut taakkua. Ili. Aap. GSS-2-kkut qasuersertilaarnerpaat imaluunniit suna iluarsisassaanersoq immaqa piareersimanerussasut. Aap. Sungiusaasuata. Saatigaa naluara. Taamaariaannaavoq. Ila arsaq uteriasaartarami. Aap. Ilaanni naatsorsuutaanngivissut. Sillimaannaavinnissaq pisariaqartarluni. Qeqqatigut Margit Zeeb saassussivoq. Liberop tigunerluppaa arsaq qummooraluarpoq kisianni qilaamut attuukkami. Aap. Suli Pernille Rosing aallartitseqqissaaq. GSS-2-mi iluatsingajavikkaluarpaat. AVE 19-erarpoq, GSS-2 15-erartoq. Pipaluk, sassulluinnarpunga. Pernille aallartitseqqippoq. Akersuupput. GSS-2-mi naatsorsuutigigaluarpaat sakkortuumik patinneqassasoq. Aap. Margit Zeebipilli sakkukitsunnguamik assiisoq qulaatilaaginnarlugu. Spandimut nakkartippaa. Timeouteqqipput. Tassa AVE aallartitai saavit taavalu saassussinera iluatsittaqattaariarmat unikaallatitsiniarlutik. GSS-2 timeouterput. Aap. Aamma nipaarutipajaaramik. Paatsooqatigiilaarneri pisaqattaaleramik. Suu. GSS-2-mi. Illuatungaanilu ingerlallualeraluttuinnarpasillutik. Nå. Pernille, AVE-mi aallartitseqqippoq. Nilliaffigerpaluppaa tigoqqullugu. Inalu periataarnermut arsaq illuanorpaa. Uaniuna. Arsaq pilerngunnerani GSS-2-kkut Anna Marialu Juaannannguarlu aportoortut ajornerusumik pisoqarsimappasinngilaq qujanartumik. Suu. Tassa arsaq pilerngunnerani taamatut pisoqarsinnaasarami qujanartumik ajornerusumik pisoqarsimannginnami isersimaannarput. Ailap aappassaaniinnarlugu smasheraluarpaa. Aammalu arsaq utersaariarmat. Inalummut tunniukkaluarlugu arsaq anisiinnarpaa. GSS 2-minngaanniit Milla aallartitsivoq. Nitseq qulaatilaalaarlugit. Nalunartumik inissisimasumik. Aamma Millap aallartittagai sakkortugamik. Tigujuminaassinnaallutik. Nitseq qulaatilaaginnartarami. 17-21. Aamma tigusini siulliup una Nitsinut qanippallaarluni Ailap saassussisunut tunniussinnaannginnamiuk Nitsimut tuinnariarluni paaniannut arsaq nakkarpoq. Kukkunaveersaartut malunnarpoq. Aap, GSS 2-minngaanniit uggornanaarivoq nummer 9. Anna Maria Vang Møller. Massakkut AaVI-minngaanniit nummer 11, Inaluk Zetzen, aallartitsivoq. Periataaqattaarneri pipput. Inaluulli 3 meterimiit patitani Nitsinuinnarpaa. Hallimiiluusaarnermi silaannaaruttoornaqaaq. Qujanaqaaq qutsinnerusumiinnginnatta. Ilumut. AaVI-minngaanniit nummer 7, Margit Zeeb aallartitsivoq. Inissilluarlugu takanunga anilertutut isikkoqaraluarluni arsaq nakkariasaartutut ikkami. Pointinnassutaavoq 24-19 AaVI-mut. Ataaseraaruni sætti aappaa aamma pissarsiarissavaat. Pipaluk sakkukitsunnguamik inoqanngitsumik arsaq tutsiinnarpaa. Suu. Taamaalilluni AaVI 2-0-imik sætsinnalluni siuarpoq. Pissanganarpoq GSS 2 sungiusaasua qanoq unammisuutinik oqaluutissanerai. Suu. Qanoq arlaannik aaqqeeriassanerlutik. AaVI-kkut ingerlanerat unikaallatsinniarunikku. Illuatungaani angut unammisut. Qanoq uku inissisimasut TVK sætsimi ataatsimik ajugaasimapput, maannakkullu sætsi aappaani 23-16-imik siuaqqallutik. 24-16-imik maannakkut siuarsimapput. Ataaseraarunik sætsi aappaa aamma pissarsiarissallugu. Tassa volleyballi timersuununa nalullugu pikkunaappasittorujussuaq inuit ilaasa pikkunaalaartutut isigisaraat kisianni unammisartuulluni sakkortusinnaasoq, qasunartorujussuusinnaalluni. Pisseqattaarnerit satsi ataatsip iluani qasseriamita pissittarpugut, smasserluta ilai aamma springsavertarput. Kiagunnartorujussuullunilu. Kisianni tassa timersuut nuannertorujussuaq, holditut ataqatigiinneq aamma pingaaruteqarluni. Aana dommeri Pernille, unammisut baanimut iseqqeqquai. Satsi pingajuat aallartinniassammat. GSS 2-kkut taakkooqqipput. Aamma AVI-mi. Aap, taakkooqqippasippoq. Kingullermik atukkatik atoqqippaat. GSS 2-mi liberotut atugaat aamma uani kantitut taasartakkatsinni saassussisartuusaraluarpoq. Unamminerit ilaanni ullumikkut liberotut atorusussimavaa sungiusaasut. Aap. Tassa Mille aamma liberuusaqattaaraluarami. Aap. Danielip inissilluarlugu patitani iluatsippaa, akeraasa tigunerlioraat. 1-1. AaVI-minngaanniit aallartitsissaaq Aila Kuulager, nummer 13. GSS 2-miit Anna Maria 3 meterimik patitani iluatsinngitsoorpaa. Aamma una naatsorsoruminaalaartartoq taamatut tunuaniittuulluni saassusseriarluni. Atsingajakkaangat amerlanerit aamma nitsernerusarami, nitsinut toraa sisoortarami. Aap. Inalu sakkortungaatsiartumik patikkaluarpaa GSS 2-kkunniit tigulluarneqarluni suli arsaq ingerlavoq. Sættit uku tamaasa aallartiffigisaraat naligiissuarlutik. Aap. Arsaq nakarnaveertarluni. Suu. Aamma taamak aallarteqqipput kisianni 3-1-imik AaVI siuapallappoq. Aila aallartitseqqippoq. GSS 2-minngaanniit. Anisorigaluarpat. Aap. Inissilluaqqissaarlugu takanunga tunuani. Tassa saavi sakkortusaramik. Portugaluarlutik nakkariasaartaramik. Suu. Aamma GSS 2-minngaanniit. Heevariata pinerlioraa. 5-1 AaVI-mut. Pipaluk arsaq nitsit saaniittoq illuanooraluarpaa kisianni nitsit attorsimanngikkuni overtrådtersimavoq titarneq qaangerlugu tutisoorlugu. GSS 2-kkut arsaq pissarsiarivaat. Miitip aallartitani iluatsinngilaa. Taamaalilluni AaVI aallartitsinissaminnut Periarfissinneqaqqippoq Nukannguaq Berthelsen. Inaluk siuaallassimagami patitsivoq. Sakkortuumik patitsisarami. Assigiisut assigigaluarput kisianni arsaq GSS-ikkut paanianut tulluni. Ugguuna nitsisaneralaatigut. Qanoq oqassaanga, tammikkami, ingerlaarami. GSS 2 unikkallarnissamik sungiusaasua piumasaqarpoq. Roope, illit qanga kingullermik volleyballerpit? Eqqaamanngilaralunni. Aa. Qanga kingullermik volleyballeqataanerlunga. Kisianni qastaniikkunniusimassaaq. Aa. Utoqqasaanut soorlu. Nuannerunaq utoqqasaat volleyballeriakaasarniartut. Ilumut. Ukiamut aasiit taamaguna tusarigaa. Suu, ukiamut aamma utoqqasaat GM-ertalernikuugamik. Ukiamunngooq Maniitsumi ingerlanneqassaaq. Aa. Pissanganaasarput aamma. Ilumut. GSS-ikkut saassussinertik iluatsippaat Anna Maria tunilluarneqarluni. Normu 9 kukkunnginnasoralugu atia. Suu. Miiti akunnattoorluni patikkamiuk. Aa. Pississanerluni nangaalerami. Aa. Nitsittoraaginnarlugit arsaq patippaa. Massakkut AaVI-minngaanniit nummer 14, Pipaluk Møller aallartitsivoq. Sakkortungaatsiartumik. Paani avataanut arsaq tutsiinnarlugu. 4-8. GSS 2-mi Milla aallartitsisussaq. Aamma taamatut. Suu. AaVI-minngaanniit nummer 16, Pernille Rosing, aallartitsigaluarpoq kisianni aamma nitsittoraaramigit ammut paaniminnut tutsittorlugu. GSS 2-mi paarlaanniarput, Miiti anillatsikkallalaarniarpaa. GSS 2-mi nummer 7, Arnannguaq Thiesen, isertillugu. Timeoutit atupallattaramigit GSS 2 sungiusaasuata. Taamaalilluni immaqa matussuserniarlugit allamik iliuuseqarusilluni paarlaatsitsivoq. Aa. Aamma Arnannguaq patitsilluarpoq. Pointinnassutaasumik smasherami. Kinaana Arnannguaq? Arnannguaq nummer 7. GSS 2-mi. Nå. Aamma Anna Maria. 3 meterimiit sakkortujaamik patippaa. Hiivari tunuaneeriarmat toqqeriarlugu aamma. Toqqigaluarpaa arsaq aniinnarluni. Qanilliallappaat. Suu. 7-9. Nalunartumik inissiisaqattaarpoq Anna Maria. Aap. Sivitsorpunga aasiit. Aappaatsooqatigiinni tassani peqqippoq. GSS 2-kkunninngaanniit Anna Maria immaqa eqqarsaraluartoq liberop illuanuussagaa. Suu. Massakkut Inaluk Zetzen AaVU-minngaanniit aallartitsivoq. Nuannannguup. Qeqqatigut akunnattuungalaarluni illuanooriaramiuk nitsinut tutsiinnarpaa arsaq. AaVU-kkut pointinnallutik 11-7. Sakkukitsunnguamik Inaluk aallartippaa. Qulaatilaavaraannarlugit. Suu. Inuttaa ullarisartorujussuuvoq. Aamma Inaluk aallartitsisarami sakkortungaatsiartunik GSS 2-kkut naatsorsuutigisimanngikkaluarpaat. Aap. Sakkukitsunnguamik aallartitsissasoq. Anna Maria aamma patinnerluppaa arsaq. Aap. Nitsinut. Tupinnanngilaq aamma tuniorarneqaannangajaavikkami. Suu. Patittaasaqattaarluni. Aap. Atagumi iluatseqqissagunarsivoq. Inaluk saaveqqippoq AaVU-minngaanniit. Inaluk sukkulluunniit saassussisinnaasarami tamaasalu sakkortuuffigisarlugit uani aasiit. Tiguneqaraluarpoq kisianni. GSS 2-kkunniit qummoorluarneqarani taamaalilluni saassussisinnaanatik. Uani aamma aallartitsivoq sakkortungaatsiartumik. Millap tigunerlukkamiuk arsaq anisiinnarlugu. Soorlu massakkut GSS 2 sungiusaasua oqaasissaqarpallaarani arsartunik uninngatilaarniarai. Aap. Arsartut takanna imminnut oqaloqatigiipput. Timitaliinerusariaqarlutik. Piumarpasittorujussuugaluarput. Aap. Tassa volleyballimi aamma qanorluunniit pisoqariasaarsinnaasarpoq. Pointinik arlalinnik kinguaqqagaluarluni. Aamma holdi aappaani kukkuluttornerit pilersinnaasarami. Suu, iluatsitsiinnaavilerlutik ikkuatungaani. Aap, suu. Uani timeout iluaqutaavoq GSS 2-nut. Inalu aallartitsinera sakkortulaarami. Suu. Miiti iseqqissimavoq. Nummer 5 GSS 2. Aap. Tigoriagassani isigiinnartooramiuk. Aap. Naatsorsuutigisimagunarpaa tunuminiittup tigussagaa. Suu. Margit Zeeb AaVU-miit aallartitsissaaq. 16-8-mik AaVU siuaqqavoq. Sakkortungaatsiartumik aamma aallartitsilluni. GSS 2-miit tigunerlunneqarluni. Uani soorlu takugipput aallartitsisut sakkortummat ingerlaannaq illuanooramikku. AaVU-mi pingasoriaqqaanngikkaluarlugu. Aap. Aappassaaniiginnarlugu. Illuanoorigami iluatsippaat. Aamma sakkortungaatsiartumik Margit Zeeb aallartitsigaluarpoq. Anillunili arsaq. 9-18. GSS 2-minngaanniit aallartinneqartoq. AaVU-mi tigunerliorneqarpoq. Anisoralugu, isersoralugu. Suu. Oqarpallakkaluarpoq out kisianni nipikilaarami. Ukkornanaartarpaat ilaanni aamma taamaalillutik. Suu. Patillualaavitaa Inaluup. Aap. Akeraasa tigoriataarlugu, illuanooriataarlugu taamaalillutik. Paatsooqatigiittoorput aamma. Aap. Piareersimajuarnissaq, piareersimajuarnissaq. Suu. Taanna eqqaasitsissulaajuaannarami. Suu. Tassa taama pisoqariasaartarami arsaq utersaariasaartarami. Piareersimanngikkaanni pisaritinnartarluni. Suu. Aila Kuulaaga AaVU-minngaanniit aallartilluarpoq. Aap. Miitip akunnattuungalluni tigoriaramiuk iluatsinngitsoorpaa. Aamma uani liberop siulluanngitsoorpaa tassa. Ee, tigusini siulleq taanna arsaq qummoorluarnissaa pingaaruteqartarami. Uani akiuminaatsippaat. Aamma nipaarutiimeqqikkami GSS 2-kkut. Suu. Nippalluaraangamik ingerlallualertaraluarput. Nummer 13, Aila Kuulaaga, AaVU. Millap patitani nitsinuinnarlugu. AaVU 22-11-mik siuaqqavoq sætti pingajuanni. Aila Kuulaaga aallartitsivoq. Aamma sakkukitsunnguamik illuanoorneqartoq. AaVU arsaq qummoorluannginnamikku sukkavallaamik ingerlasoq illuanoorneq ajulerlugu. Iluatsinngitsoorpaat. Pissanganarsisaramik aamma ajugaanissamut kisitsisit qanilligaangata qanorluunniit akerarisat kinguarsimanerutigigaluarpata. Suu. Taanna apuukkiartulerneq aamma eqqissiallattutut ilaanni itsitsisarami. Aap. Iluatsitserusukkaluarluni. Iluatsinni ajulertoornarsinnaalluni. Pernille sakkortungaatsiartumik smasheqaraluarpaa. Aamma Natuup tunineqarnini smashi iluatsippallaanngilaa. Suu. Sakkukinaarlugu. GSS 2-mi malunnarami nutaqqat arlariit ilaasut. Aap. Paasinarput aamma inissisimanera taamaattoq. Aap. AaVU-mi nummer 9 isersimasoq Ajaana Petersen. Smashikkani iluatsippaa. AaVU-kkut ataatsimik pointinnakkunik sætti pissarsiarisussaavaat, uanili iluatsinngilaat. GSS 2-kkut aallartitsissapput. Natuk Berthelsen GSS 2-mi aallartitsissaaq. Libero piareersimalluartartussaapput. Siornganut nuuttussaq taava. Aap. Libero paarlaannissaa akornutaasussaani ajoraluarami. Aap. Unamminermi. Suu. Stina passini ammuunngitsoorlugu. Suu. Arsaq patitani anisittoorpaa. AaVU-kkut 25-raarput, GSS 2-kkut 15-eraarput, uani Arsaq qummoornera akunnattuungasumik inissisimammat iluatsinngitsoorpaat. Suu. AaVi-kkut sætini 3-0-imi ajugaappoq. Illit kina ilimagiviuk? Arsarluarnerpaaq uani unamminermi. Inaluusinnaavoq aamma AaVi-mi Ailiusinnaavoq. Kisiannili aamma GSS-2-ni normu 9-usinnaalluni. Aap. Pernille aamma iluatsitsillattaasorujussuuvoq. Suu. Pissanganassaaq dommerit kina toqqassaneraat. Ila. Saqqummiutissagunarsivaat Facebookimi KVK ataani aqagu femminngorniutassat taavalu aamma semifinalimi angunnikut. Aap. Kikkut qassinullu unammissanersut. Kanani KVK allattoqarfianinngaanniit oqaramik AaVi ajugaaguni periarfissaqartoq semifinalimut anngutissalluni. Aap. Ilimagivara annguttoq. Kisianni allattukkat taakku takusariaqassavagut maanngaanniit kukkunnginniassagama. Aap. Aamma ukioq manna arnat holdi arlallit naligiinnermik sættitigut kisitseqqissaarnerit pisussaassammata. Kikkut kikkullu naapissanersut paasissaaq. Pernille Rosing. Aap. Aamma arsarluarami. Suu. Suu. Pernille pilluaqquarput maanngaanniit. Ullumikkullu aallakaatitsineq maanngaanniit naammassivoq. Qujavugut isiginnaartartunut. Qujanaq. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballtertartut kattuffiat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass.